Panitia Khusus DPRD Banjarmasin tentang Pencegahan wan Penanggulangan Bahaya Kebakaran kembali melakukan pembahasan dengan instansi terkait di ruang paripurna DPRD Banjarmasin. Direvisinya Perda Nomor 13 Tahun 2008 ini karena menyesuaikan dengan keluarnya Peraturan Menteri Dalam Negeri nang baru. Panitia Khusus DPRD Banjarmasin tentang Pencegahan wan Penanggulangan Bahaya Kebakaran kembali melakukan pembahasan dengan instansi terkait dengan menghadirkan bagian hukum di pemerintah Kota Banjarmasin. Pembahasan revisi Perda Nomor 13 Tahun 2008 dilakukan di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Jumat 5 November 2021. Ketua Pansus Raperda Pencegahan wan Penanggulangan Bahaya Kebakaran Hari Kartono, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, direvisinya Perda Nomor 13 Tahun 2008 karena menyesuaikan dengan keluarnya Peraturan Menteri Dalam Negeri nang baru. Hingga wayah ini, panitia khusus bersama dengan instansi terkait sudah membahas 13 pasal dari 57 pasal. Melalui Raperda Pencegahan wan Penanggulangan Bahaya Kebakaran, menurut politisi Partai Gerindra ini dapat meningkatkan pendapatan asli daerah. Dan target kita bahwa dengan adanya Dinas Pemadam sendiri, kita ada pemasukan PAD dari Dinas Pemadam Kebakaran. PAD-nya itu gimana? PAD-nya mungkin nanti ada masalah dari perizinan gedung-gedung, mungkin dari perusahaan-perusahaan yang hendak membangun. Kita melihat dari waktu kita kemarin ada kunjungan ke Kabupaten Bogor dan DKI Jakarta bahwa Dinas Pemadam Kebakaran itu bisa menghasilkan PAD untuk wilayahnya masing-masing. Apa yang ditarik, Pak, misalnya, Pak? Mungkin dari perizinan gedung itu kan ada mungkin harus setiap gedung yang mau dibangun ada standarnya, ada standar kelayakan untuk pemadam kebakaran. Termasuk peralatannya di dalam, Pak? Iya, termasuk peralatannya mulai dari APAR, APAR sampai ke mungkin saluran-saluran ke ruang-ruangan yang lain. Hari Kartono menambahkan, bila Banjarmasin sangat tertinggal jauh dari segi peralatan pemadam kebakaran dengan daerah lain nang sudah memiliki alat nang lebih canggih. Memang kalau kita dibandingkan dengan daerah DKI Jakarta, bahwa Kota Banjarmasin ini kalau saat ini mungkin nggak ada apa-apanya, karena di daerah lain masalah peralatan-peralatan mereka sudah bagus, sudah canggih, sedangkan kita kan saat ini pemerintah kota masih ada peralatan, tapi kan itu kayaknya sudah kada layak pakai lagi. Ya, yang diuntungkan untuk Kota Banjarmasin, karena BPK banyak di Kota Banjarmasin, jadi kada begitu masalah bagi warga Banjarmasin. Seharusnya kan untuk pemadaman api ini kan kewajiban dari pemerintah kota. Apa dengan hadirnya Perda ini nanti adalah tekanan pada pemerintah kota mengenai peralatan seperti itu? Kami berusaha untuk membangkitkan lagi bahwa dinas kebakaran itu bisa bagus seperti daerah lain, sehingga rasa percaya masyarakat kepada dinas pemadam ini lebih tinggi lagi.